Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pumnamakku amuh hana taramna uksari ngasisu mayamgidamakta wari masa ama puduna laksari. Wari masa sigi maming Naitom Naba Mi Ahum. Wari masa se Russian writer Leo Tolstoy na iba wari masa ni Manipuri da handokpa Kuladaja Konsam Taminarasi wari masa Naitom Naba Mi Ahum. Archangeldagi Solovetstak Monastery Tana Jas ama isingi lambida satli. Khongchat aduda yauri maisau ama aduga lai khuramba satpa mi mayam ama. Khongchat ado ing tappa monghadaba khongchat ni. Nong mangde nungsa sai nungsitsu ingna tapna sedli. Lai khuramba satliba mi sing ado jahas ki phambaktuda kanglup nainaduna masida phamnaraduna wari sanari sari thakli. Mayam maraktuda maisau aduna hangat handa salami. Jahas adugi mamang thangba phambak aduda mioi khara leptuna wari sanaribado maisau aduna sangsinduna tarui. Makhoi marak aduda ngami ama yauri. Ngami aduna samudrada makut thilladuna kari no khara hairi. Mayam aduna tari. Ngami aduna makut thilliba maikai aduda maisau aduna yenglui kari amata uba phangde samudragi ising natana. Ngami aduna liriba wari ado mayak sengna tananaba haiduna maisau aduna magi manakta nakna sangsilami. Adubu maisau do ubamaktada wari liriba nupa ado sap lepthokre wari makha takidre. Ngami aduna mahakki tupi ado lauthoklaga maisau aduda kok nolami. Wari tariba mising adusu ngami aduna taubaduga sap manana taurammi. Marupsa aina sanglakpasida nakoigi wari ado apanba oirabra. Nupa sina liriba wari ase aisu tage haiduna sanglaklibani. Maisau aduna sumna hairakpani. Wa ngangbada marai littaba lalonba nupa ama makoigi marak aduda yauri. Mahakna hai ngami asina naitom taba mi ahumgi wari liribani. Karamba naitom naba mi singnone. Maisau aduna wahang se hangbaga loinana wari ado tagadabagi phambak aduda laiba upu amada phamtharai. Mahakna hai liro wari ado ayamna taningle. Nangna nakut thilibado kadomdano kadaiwaidano. Nupa aduna makut thiladuna hai ada lairiba ithat asini. Ithat asida naitom naraba mising asina thawaigi pothapam thiribani. Kadaidano ne ithat po maisau aduna hangi. Karisu laiba udena. Yaamna lapi aina khut thiliba mapa asidani. Atiyada angauba laisin machet ama uidana. Masigi mapadani. Oiromda khajiktang sathoklaga mami samiba posak ama uba phangbibra. Masini ithatto. Maisauna yamna pungning sangna yengi. Mamit phattabanara karino karisu ude. Nungsagi mangal na yaibada irang langkhatlaba ising natana. Mahakna hai udene adubu fare maduda lai hairiba naitom naraba mising adudi kana no. Ngami duna khumlai makhoi laigumba mi maktani. Makhoi gi wari tarakpa aihak yamna kuirabani. Adubu mamangda amukta changluba ngamde. Handaki sahisi khaktada satlubani. Ngami aduna amukhak nga phaba satpada ithat aduda yausilubagi wari lirakhi. Tasengbadi mahakna lairiba mafam ado kadaidano haiba khangkhide. Ayukta mahakna ithat aduda koichat chatli. Ahingda mafam marang khangdana mahak ithat aduda yausilakhibani. Mahakna koina asum chatpada khangpok ama thengnei. Khangpok tugi manakta hanuba ama leptuna lairammi. Ngaihak lairaga nupa ani khaksu thorai. Makhoi ahumna mahakpu pija pithak tauduna aram khorangba kohankhi. Nonglai nungsitna sokhalluraba mahaki hi ado ahal ahum aduna semjin sajin birakhi. Makhoi sing adugi sawong sada karam tawi maisau aduna hanglakhi. Amadi pi aduga makhwang koli. Fizoldi lengjumdagi khu phawba chonthaba lamboibagi furit li. Mahak yamna ahal oire. Mahakki chahi se yamdrabada samagi mathakti oigani.
ahal yamna oibagi matik mahakki khadanggi koi ado pumngau ngaure sangsu yamna sangle adubu mahak matam chupada momonta noktuna lai mamai adudi machet amata su khuide sorarengi lairembigi maithongdu mangai ani suba nupa adudi khara wangi mahaksu ahal yamna oire mahak lairaba lomi amana setkadaba yamna mallaba segai tugaiba fizon setli magi makoi ado yamna sangi masamsu makoisu pokna pumngau ngaure ahal oijarabasu mapangandi yamna kanba mali mahakki mapangan kali haibagi khudamdi mahakna lumkhraba aigi hi ado baltil ama thangatpagum irai laina thangatli mahakki maithong ado harau tayami amadi thaujal haibagi mami tai ahum suba nupa aduna atopa ani adudagi wangba heli makoi ado ngauksrok hek ngauradana sangbadi makfawba sangi masa maudi tik tik lawi pisumdo songi fizoldi furi litti mahadevana setpa kaigi maun dauna thaba pi makhal amana makhwangde yisinduna setli makoina nangonda kari kari di hairai maisau aduna hairai makoi wa kaya ngangde aigi itengdamak pangbirai makoi masel su ngangnade makoigi maraktagi mi amana mitana da taubada atai aduna madugi marol pumnamak khangi khwaidagi wangba ahal aduna aduda aina hangki makoi mafam aduda lairakpa kayam kuirabage maduda mahak pisum suglakki mahakna saurangna karigumba khara ngangkhibagum tawi adubu khwaidagi ahal oiraba nupa aduna awangba nupa do themjinbibadagi mahak tumin laikhre khwaidagi ahal aduna haiki aikhoibu thaujanbiu adudagi ahal ahum ado momol noglaki asumna ngami aduna wari liringaida makoina tongliba jahas ado ithattuga yamna naksinnaramle makoigi marakta yauriba lalonba mi aduna makut thiladuna hairai mayak sengna ure ithatche sanbiduna maikai asomda yengbigadra maisau adudani mahakna hairibasi maisau aduna yengbada ure mahakna ngasaiwai uramba mami samiba saktamado ithatni mafamado thadoklamduna jahas ki hiroi adugi manakta laktuna maichauna hai masigi ithat ase kari ithat no masira hiroi aduna khumlai masigi maming laite asiguma maming laitaba ithat kaya samudra asida lai mase asumbara mioi khara atamagi mukti phangnanaba ithat asida lai hairibasibo hoi asumna hainai adubu aisu munna khangde ngami singna de hai makoina mi singado ure adubu makoigi wado semjinba wari su mali jahas ase ithat asida honjillaga amuktang yengsidana mi singado aisu unaningi maisauna hairai karam tausige jahas ase ithat asida naksinana honjinba yaroi hiroi aduna khumlai ithat asida khongdaruge hairabadi hi ama thadaraga sangadabani adumna taubige hairabadi captain da haina biruro maisauna captain ga unare mahakna hangi ithat asida lai hairiba mi singado ai unaningi hi thadaduna amuktadi ithat asida sangluba yagadra captain do thawai wawairamde mahakna hairai changbabudi yai adubu mado matam mangna nabanida aibo haijo hairabadi hanubu singado adonga maisanaroi aina tai makoi singado apangba karisu khangdaba wa amata sungangdaba mi ngaktani makoigi marup mapang haibabu samudragi nga khaktani maisauna hai ai makoi ado yamna unaningi nahakna amukta sinbiu madugi damakta aigi tonganba jahas ki bara hapke hi macha amata thadabiu upai laite maisaugi apambado thunghanba tare haiduna captain ya thangpi ki hi amaga hiroi kayamukka loinana ithat aduda satluba tare maisauna phamna naba saukri ama supi saukri aduda phamladuna maisauna manglomda yengli jahas aduda tongakpa mi makhainasu jahas ki mamang thang phambakta laknaduna ithat adubu yengli mamit thauba mi singna ui ithat aduda laibakna takhatuna saba khangpok ama hida tonglakpa nupa amana ithattuda mi leiba ure hai adudagi captain na telescope puthokuna yengi telescope to maisau aduda muk pisilli chumle mi leire
ꯏꯊꯠꯇꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯇꯦꯂꯦꯁꯀꯣꯞ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯁꯝꯅꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯠꯅꯅꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯊꯤꯛꯁꯨ ꯅꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯍꯤꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯠꯇꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯦ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯠꯇꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯆꯧꯗ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯅꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯏꯊꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯃꯔꯦꯞ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯕꯒꯦ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯏꯊꯠꯀꯤ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯂꯠ ꯂꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯏꯊꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯊꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯈꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯊꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯟꯅꯅꯕ 10ꯂꯛ 30ꯔꯛ 100ꯔꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯛꯂꯦ
mayai thangba ahal aduna ihan hana laison do son bangami mahakti maisau gi laiwa do loin sinpha pure maisau na laison do hanjil hanjil haihan badagi di makoi ahumok sap manana haiba ngamjarakle maisau na makoi ahum do tambiba loiraduna makoi na tonglakba jahas aduda halakpada numit pumta ta khiduna atiyada tha tholakle thagi mami ado ipak iyai du da mayek seng na tari hanubu sing aduga kaina rakpada makoi na maisau aduda leibak sokna makok nonduna kurum hawi maisau na makoi ahum do haugat piduna nungsi na chupirami aduga mahakna tambikhiba laison ado sonanaba haibirami adugi matungda mahak mamai leithoraktuna jahas tamna khongsalakkhibani mahakna hi ado tongduna jahas tamna lakpada naitom na hauraba mi ahum aduna laison ado hauna solhauba tarai makoina hanjil hanjin solhawi hi aduna jahas ki manakta naksilaklaba matam adudadi makoi khonjel do takhidre adubu thabal gi mangal aduda ui makoi sing asumak lepli maisau na jahas ki phambak te hek kakhatpaga leptuna leiramba jahas ado magi panthung yauna nabagi damak thaurang taukhre jahas ki pal ado tingthorakpadagi tapna senba horakle maisau na mahakki phampham da phamladuna mahakna yausiloba ithat aduda yenglai ngai haktang di naitom na hauraba mi sing ado urami haujikti ukidre ithat adudi mayek sengna uri mamaidadi ithatusu ukidre haujik uri ba haibabu thabalgi ipom mathaktuda paklaba samudragi ipak asitani jahas ta toleba mipum khudingmak tumna himnakhre maisau adudi tumba yaramde masak ukhidraba ithat adugi maikaida mieng thamladuna asumak phamhauri makoi gi maramda khalli mana laiwa do tambiramada makoi singado kaya da harau jakkiba lai ningjaba makoi singadu laiwa takpi tambiba phanghanbiba adugi damak mahang isorbu thagat charami asumna maisauna wakhal tawraduna samudragi ipak adu da yengladuna asum lairami mahaki mitmangda thabalado khangan ngan thorakhi loinana samudragi ithak ipomado mayak sengna urakhi khanghaudana ngausok ngauwa posak khara urakhi mado samudragi usekla natraga apikpa hi khara iyai aduda holaklibra maisauna posak aduda ngakna yengli mase aikhoigi tungda lakpa hi khara oiba tai maisauna khalli adubu makoi singse khongjel yangna chensilakli ahanbada yamna thapna urambadagi asum naksilai mase hi natte haiba khanglai oiningba ama oirasanu posak sing asina aikhoibu tanaraktuna phagadabagi tauri posak sing asibu karino hi sunataba usek sunataba aduga nga sunataba mi oirabasu minabu asuk yamna chawgadra aduga minabu samudra mayaiduda kamdauna maisauna lepkhattuna jahas ki hiroi aduda hai yengune ibungo masibu karino maisauna wahang ase hanjin hanglami ngasai gi naitom na horaba mi ahum ado isingi ipak mathaktuda kanna selakli thabalgi ipomlaktuda makoi gi ngoksok ngauraba phijol angauba khadangi koi makoi thunamak jahas adugi manak yausilai makoi gi khonjel ado jahas ki khonjelga chak manabadagi makoi singado lengdabagumna uri jahas tauri banupa aduna kibaga loinana samudragi nupa ahum maduda ngakna yengli mahakna laining duna hai he ishor karino tauribasibo naitom naraba mi singasina aikhoibu tanarakle laikangda makoina senbagum ising mathak asida makoina selakli mahakna khonjel nikna kiba pakhatpaga loinana laining bagi warol singase laurak pataba da jahas adu tongliba mi pumnamak magi manakta sensilai makoina ure naitom naba mi singado makut samnaraduna jahas adugi manakta changsilakli makoi ahumgi matai thangba mioi ani aduna jahas ado lepho haiduna makhuna ingit tawrai makhongdi sukleng lengdana makoi ahum ado ising mathak aduda jiri sensilai jahas to makhuna lamba phanglagadaba mawongda naksilaklabada makoi ahum aduna khonjel amatada hairai ishorgi manai oiriba oja nahakna tambiramba laisongi wahai singado aikoi kauthokkhre aikoina hanjin hairingaidadi kauramde ngaihaktang leplubadagidi wahai ama kaukhi adudagi ani kaukhi tawduna
लोइनमक काउख्रे करीसु निंगसिंग बथोक्त्रे अखोइबु अमुक्तगा हन्ना तंबीरम्मु जहाज की मताय अदुदा संगसिलक्तुना माइसौना मखोइदा हाइखी हे ईश्वर की मी अहुम नखोइना हाना सोलंबा लाइसोन अदुदगी हेनबा लैत्रे अइना नखोइबु तंबीगदबा नलमद्रे अखोइदी अचंबा मियोइ ngakta ओइरमले अखोइगी दमक्ता नखोइना ईश्वरबु खुरुमबियु हंदक मुक्ति समुद्रगी हनुबा अहुम मदुदा माइसौना हंदुना खुरुमलम्मी माइसौदो हौजिक्ति ज्ञान तारक्ले इथत अदुदा लैहौरिबा अहल अहुम मदो असंबा मी नते तसेंगनमक ईश्वरना मीगी सक्तम लौदुना इथत अदुदा लैबा मियोइ ngaktani जहाज अदुदा तोंगलिबा मियोइ पुमनमक्सु थौदौ अदुदा उमक ngakkhre मखोइसु अहल अदुदा खुरुमलम्मी अदुदगी हनुबा अहुम मदो ममाई लैथोक्लगा चटख्रे इसिंगी इपाक मथक्तुदा मखोइ चटखी अदुगा मफम अमदा स्वाई मांगखी मखोइना मांगखिबा मफम अदुदगी मंगाल अमा थोरई मंगाल अदो लंगत्रिक लंगना नोंगालक्पा फावबा लैरमी अदुदगीदी अदुमक मांगख्रे।